Kagitene o kau akari na kinya atongeria ba Meru ntuku ya narua ni baciumiritie kwariria rwaria ruru rwa ungavana, babaingi bakiuga irurari na murutira jwa gukenera. Amwe na bau babaingi ni bameneretie Kawira Mwangaza bakiuga bateng'aniri niwe kurega guciumiria akindana na atongeria aregani bawe ba gisiasa. Ni bongerete na kuuga nandi rwiro ruru rutigi gatigati ka mbarathi ijiri iria iraciumirie werune nicio ngavana Kiraitu Murungi na seneta Mithika Linturi. Dennis Mugendi na maoni ja Kariba. Buru ngucokia nkatho nontu bwa debate iria ni irathongi sana, ituramitegerere, Meru yonthe ibaramitegerete na Kenya yonthe, na twacokeria ngavana Kiraitu Murungi nkatho na Linturi kwithirwa bacitite na gwita. Indi kirigarania na aria tutironere murwiri giti o Kawira Mwangaza, uria tureterete kwithirwa inya wethirwa bari o bo bathatu, kenda biuria bira Kawira Mwangaza oragia TV-ine we, oria Kiraitu au, na oria Linturi, bonthe tuthikirite na tutegete. Kwou iturategerere na twona Kawira Mwangaza i mugua, i muntu utibua utongeria, nontu ukeja kwithirwa i mutongeria aringi cita. Ageeta aria akaungana na Kiraitu na Linturi, bakoorua biuria ni aandiki nteto baria baroragia, na tugategera tukoona mutongeria wengwa ni uriku. Ni maoni mwanki mwanki jaria jaititwe ni akari miena iji ya Igembe kuumania na gikaro kia rwaria rwa rwiri giti kia ungavana kauntini ya Meru, ruria rurathuraniritwe ni University ya Kemu na nyomba cia nteto cia Meru cionthe, aria naku ni Kiraitu Murungi na Mithika Linturi aki baraciumirie, indi Kawira Mwangaza aura ti gukwithirwa bonthe bagwati ugeni. Idea was good, na inkuga ibwega kiri o media houses iria irombite gu participate, nontu iria ni kwonania level ingi ya gisiasa kiri Kenya aja, na twategera ni irari mbere. Lakini ntaiberue ndawirua mono, Kawira kuria kwija utusimamia ki njenda yetu ya wanawake. Batwi twi wanawake turari shujaa mono, tukiuga twina madam wa ututhetera inya nau mbunge, lakini nontu nararere kwija. Kakaria nau ari na maendeleo yake, onanairie nau kithakene, lakini uni ndaibirwe ndawirua mono nontu bwa ciuria biu bia Linturi na Kiraitu, biu barombire kuurania. Turathikiritie ngavana Kiraitu na aracokerie ciuria buria kwagirite, kinya Linturi na araciumiria acokie ciuria bia media buria kwagirite, lakini biria biaturiaririe i Kawira Mwangaza, uria tweterete na uria aringite siasa sana sana kaunti ya Meru, etwonagia buria akaturitira ngui, lakini turamwetera kenda twona atwira agenda ciawe cia Meru County, turamwacia TV-ini. Ontu buu butirakeneria antu babaingi. Irathongi nontu kwi muntu urariria au, muntu utiraisi buria omba ubuthithiria, lakini gukulukirira rwaria rwawe rurararagia, ndwatumire twamwenda kana twamuthura. Nae Kawira noe makosa jaria nkwona athithitie, na abuiri gwitika nontu uti iboko biracamburana wara, kuraragia uma bwaku buria ukwenda, na buria ukumenya ibo ukathithiria antu baku. Na kwi muntu wibacua Kawira na atamwona, lakini eoro kureterete kumwona amuthikira na ibo buria amuthithiria na amwendera inya o au inya ethira atamwendete. Kawira nailetete down mono kiri afuasi bawe. Kawira abati gwita ki debate ya ugoro, tukethira tukiuga twina mbarathi ithatu. Tukamenya biuria biria bakuurania. Ukithira naretire, inkwigua antu bemugweta mono. Lakini au naratere Max. Itumi imbi, naronanirie ti mutongeria. Utimea kwithira wi mutongeria, kwithira wikira antu bangi, na antu baria tiga irari nyumo, barari antu. Na nandi akari baba bakiuga ni bathirite witikio na Kawira Mwangaza. Njandala yurari yo kwonaniria uria umba kuewa iti, ukendeleza ngugi iria ukendeleza, lakini tukwona Kawira Mwangaza uti binya, uti maono enayo inya yariku. Indi turua tumwete tukia ngavana ri, iria akomba uturitira ngugi. Kwou ibao bietanagia abio, eta abio aicithite kenda amurikwa imurega mukuru owe, na egoro iro kurari ni media council bonthe, ndene e Meru, ndene e Meru County media cionthe iria ikaraga guku, amwe inya na baite, nontu inkurikana ngatega nkona baite, nei advertisement iu egutangasa ntuku iria ya igoro. Indi Kawira we atirombire gukinya. Kwou o ta uria twaga, o uria turagire Kawira igoro ki debate iria, nou tumwagaa mathikone, nou tumwagaa miranune, nou tumwagaa biathone bietu. Tiga ukiona Kawira, tiga umwone TV-ine ewe, kana kanichene ewe, na murega ari o. Murega akarega kwija, Kawira atija. Nandi Kawira ri, mami wetu ri, urenda ututongairia ara akimurega ri? Nugwitwa program ni ukarega kuuja. Na program ira irithiite kwariria thina cia antu babutindaa kubeera macinani, kwogu ti gutosha kinya kubatha. Ni bakuromba nyomba cia nteto igwate ugeni kinya arwiri ba iti bingi, kenda bari Amiru babathikira na baciura ni mutongeria uriku wa kubua. Wanasiasa kwi bara baringetwe makilingweni aki. Debate ne ontu ya ira irari kuo, nio muntu omba utofautiana mutongeria na muntu wetuma. Kwou debate ira cia devolved, itwije ontu ya Meru County twina constituency kenda, itumbe kubwithirwa inya cio. Nontu tuguthikia tugaria ndeto cietu uria ndio tutangazira. Riria media yatwita, riria media yonthe yatwita, yatwiri twerese mwananchi bao tukwenda kurutha, tubari tubetiga. Nontu riu tukomba ukava mwananchi umwingi, antu baingi kinya bara batakiumba utwona. So muntu natige ukuthuka, muntu nayeberese nontu Githaraka gikwarua, Kimiru gikwarua, ntimbi muntu okuthukira ogo. Tukiarira cia rutere rwa MP, rutere rwa Maua, wa mbere buru, ndenda tontu Muzalendo ete o, na Jack Smart ete o, na kinya John Paul. Bonthe barie muntu ngwira ti ukwithwa aituritira. Twenda ma MCA, kinya media ringi ya organize ma MCA betu, niuntu especially baria twatarire igita ritu inya tutibona, tutici ngui yao ni iriku ibaurite ndene ya county, ndene tauni cietu. Dennis Mugendi, Weru TV, mucii.